Bân na'-kana' kènè', rowa. Wah, na'-kana' bhâjheng soro ngakan. Wah. Soro ngakan, bhâjheng soro ngompa'. Wah. Asirut soro ngompa'. Ngakan, wah. Bân jarukong, wah, ih. Wah, tidak maca Quran, bân pas ta' kobâsa, kan. Ya, ya, ya. Maca shalawat ta' kobâsa, zikir ta' kobâsa. Nyamana ta' seimbang, nyamana, kan. Ibu ngakan sè kobâsa, jhughân zikir sè kobâsa, gitu. Allah Muhammad. Nah, kok mon bâ'na ngajhi, jhâ' tèdung. Mon ngajhi, jhâ' tèdung. Mon tidak dâpa' ka tingkatan menengah, tekka' tèdung ta' arapa la. Mon dâpa' ngajhi bân tèdung, dâpa' tèdung. Dâpa' ka tingkatan menengah, ta' arapa tèdung. Tapi bân tekka' ngèdhâ, nyerrep pagghun bulânganna ghuruna ro nyerrep. Bân dâpa' tingkatan menengah, mon tingkatan dhâsar jhâ' tèdung-tèdung, adâ' sè maso' rèya. Kèng pagghun ollè du'a, ollè barakah, Pak. Ghun coma kellas sè mabâ'ân. Tèdung, jhâ' pèng la ta' kowat. Pak nengah ka tèdung, ah. Ya, Ki Hasyim Asy'ari lambâ' ngajhi ka Syekhona Khalil, temmo tèdung, plek, tèdung. Pagghun Syekhona Khalil morok. Ting jâgâ, terrangaghi rè anu, wah, pas tao. Maso' nyerrep tekka' tèdung. Nyerrep. Iyâ, sè morok Khalil ongghu bân morètta Hasyim ongghu bân. Dhâddhi katemmo la, kan, bâdâ ta'alluq sè padâ kowat nè, jadi katemmo, padâ katemmo. Nah, dhâddhi bâ'na mon la menengah tekka' tèdung, ta' apa. Engko' ta' paham kitab, la bârâmma essèna kitab. Kagak kitab apa tèdung, ya. Pas tao essèna kitab. Ta' arapa tèdung mah, nyamana tèdung santrè, santrè kuno, jadi, tidak ta' paham, tadi mau sè tanya'aghi, ya, tanya ustad sè ta' tao, tegghu' ya, tadi. Iyâ, iyâ, dâteng mu'allif. Iyâ, iyâ, iyâ. Dâteng mu'allif. Ko Imam Ghazali, dâteng. Imam Syafi'i, dâteng. Tegghu'. Kali marè wisudaè, sè wisudaè orèng rajâ, dhâddhi kan ya, wa ila hadrati, hadrati, wah, rabu. Wah, mon bânnya' maksiat, ta' dhuli bânnya' dengan-dengan. Bârâmma ca'na Imam Syafi'i. Mon ngajhi soro jhâ' maksiat, bârâmma ya. Kan Waki', sa'altu, atanya engko' ka Waki', soro jhâ' maksiat, jârèya. Kè mon ngajhi kodhu bersè, ya. Bi' kodhu tarkiyah, tinggal lagi. Tanya, lalu sampai kono ada, iya, tidak ta' tao. Ana ta' padâ kitab rèya bânnè kitab rèya. Ca'na rèya mara rèya, ca'na rèya, Pak, ulun roma rajâ, bârâmma rèya. Loteng. Ayo, bâdâ sè ka'jârèya. Ah, cem-macemma, cem-macemma. Cem-macemma rèng nyarè jâgâ nyarè èlmo, tèdungnga pagghun. Pagghun ngajhi. Jâgâ ta' nyarè èlmo, tèdung, wah. Pèra' ghun ta' ngolpa. Iyâ lah. Oh. Sallallahu ala Muhammad. Arèya bâdâ ghâjâ'na nyamana. Bâ'na mala ta' tèdung. Moga manfaat barakah. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu ala abdihi wa habibihi wa nabiyhi wa rasulihi sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu alaihi wa alihi wa baraka wa an'ama wa sallam. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Manfaat barakah kabbhi. Allahumma arhamna wanfa'na bil Qur'an. Waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina. Wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna haqqa tilawatihi ana ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.